ada di Cangadi ya. Tidak terasing. Ya, terasa. Paleppu bawang ni masalah betul kan. Bagaimana? Seluruhnya. Aduh, ya, ya. Oke, makanya. Seluruhnya. Siap. Hah? Siap. Celebe loppo. Tejo loppo. Hei. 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 Seluruhnya siap, gerak. Siap. Lanceng di depan, gerak. Lanceng. Istri empat, gerak. Istirahat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan ale-ale. Nama saya Cambang, asal Barru, merantau di Soppeng. Nama saya Bejo, dari Sumberjati. Perkenalkan, nama saya Rizky dari Cengani, saya sebagai Pak RT. Perkenalkan saya, nama saya Saha dari Daree, merantau ke Cengadi. Perkenalkan, nama saya Cece, asal Cengadi. Nah, perkenalkan, saya Cambang dari Kelurahan Galung. Cambang tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining masih ke hadere. Maju. Jalan. Ya, perkenalkan, nama saya Bang Kama, biasa dipanggil Bang Kumis, asal dari Kabupaten Bone. Saya merantau ke Soppeng sejak bulan 10 tahun lalu. Ya, inilah persembahan kami dari para batik, bukan para bangun. Ya. Tenang, tenang, tenang. Duduk. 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 Ambo Dalle si Jaguru Habang. Yakko dega dalle, ala ko doi bang. Mundur. Ya, persiapan dulu. Pak RT. Apabila ada tingkah laku kami, perkataan kami yang tidak berkenan di hati seluruh masyarakat yang ada di sini, kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bapakna. Dia bapakna Jordan. Lo ko jolo melli wae, he. Ajo lo pamagengka. Ina tu kami manre. Gampang. Lo minum susu namu katino. Iya, jolo, ya, Pak. Weh. Baik, ko macacai, po yolo. Ina tu kami manre. Sale cedde ku matu paci gege ku tulu. Lo ko jolo melli galonge. Doina. Lo ko ku bali bola. Nah, suruh-suruh bola macacai toni. Doi belong. Hai, engka tu iya melo dui, na kena di baku dai buru aja. Pino, iya, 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 ada ko ora joko melo. Hai, de sini ko meni bawa ko pak beli galong. Rayu galong. Bunda. Enre ko. Hei! Hai, aga? Karo bene ku nasuro ka melli galong. Hei, di gadi ko kan ya, di baku dai buru aja ya. Maga napai? Hei, ku kona ba belu galong indah je. Aga me ku jama. Na beppunga matu, magento na na. Di gaga, di gaga. Magento na nasuro ka. Hei, di gaga, kan di baku dai buru aja. Betul kalau melli galong, no? No, tanya apa ya lagu tu? Terada melli galung. Eh, siapa teh kalau melli galung? Lawayu. Lawayu. Amin. Tattutu ni. Apa? Mas. Ulangi. Tallomo malaki hawa matu ya. Makanya dia nama itu ya. Hawa-hawa anak. Iya, rupa-rupa sedih. Iko ina? Iko. Makanya magitar-gitar ni bodinna. Aga mau balu? Wih, daster, ama. Tasiaga ya, tasiaga. 50. Masalah. 50. Siaga deh. Lima mati aja. Ya kan itu terleceh aja lah. Maman cambang. Wih, dong ini, ini rumah bapakna Jordan ini, rumah punang ini. Wih, ini rumah pun suruh lo kembali kalau na dita gaga. Wih, ya masih setongan ayah aku mapak. Wih, dong ini, ini rumah bapakna Jordan. Wih, dong, masih setongan ah. Wih, baik pada aku lah. Wih, itu bapakna Jordan. Mana kan? Eh, kamu lain deh, jangan cocok ya. Oh, weh, sinana. Pada aku dari sinana meto, di uluku deh, terima kasih. Engka kapang magaga bapakna Jordan. Eh, dena cocok, iya, cocok ni, Pak RT. Dena cocok, kan beda nama lah. Mana kan? Eh, dena cocok, Pak RT, dena cocok. Eh, cocok kan, Om. Eh, apa, no? Iyo, lo, kono pada. Eh, baru. Wih, bapakna Jordan, selingkuh ladde. Wih, si babe lo janda, lo janda si Sare. Wih, ayo, ini, ada lo main itu, kan, itu, masih. Wih. Assalamualaikum, Pak RT. Iya, ya, ya, semua. Wih, mapeddi ladde ka, Pak RT. Coba, coba, kenapa jawab? Wih, doi ke sini. Wih, doi. Mana kamu, mana kamu jemu susuku? Apa dia, Pak? Masuk ku ya, Pak RT, jadi mau mengurang ladde. Yo, bagaimana sih, kita? De, mapaku, Pak RT, he. Engki anu. Eh, mapaku jadi tanah, Pak RT. Eh, bapakna Jordan. He, lakkainna jaji pada aku cerita, he. He, cangku isi lawan janda sesare. Ar mati rangi. Ih, Pak. Dena cocok, dena cocok, cocok. Wih, di rumah satu apa jawab ni ngadi ye? Ya, tau si mana, nak? Wih, doe mapeddi to, Pak RT. Ayo, kan, kalau minta lagi. Karena anaknya. Jadi, ini mau lagi, kita, ya. Keluarkan nyawa Pak RT. Wih, selingkuh Pak RT udah. Asal sama terus. Tegi monro, tegi monro. Oh, silonga lalo na. Indo. Wih, Pak RT. Indo mapeddi uluku. Di. Asal sama terus mame cambangnya. Eh, tadi na beli kutu Pak RT di lokasi lo kemitai. De, ku metu runtu i bapakna La Jordan lo metu. Urette anunna. Lo metu urette leppona. Au! Au! Hei! Iga tak bunga. Maga ko siko, maga si. Eh, we bapakna he, 16 tau setengah si bola mana ke pakulana ka tu kesi. Aja mu salah paham. Matu pilu terangka ko nak. Apa ikut tak pecah ko? Mana ku pakulana ka tu gara-gara ikan dia. Hei, dia salah nero. Pama baru dah. daftar musenangi masker e. Eh, wita ku simpan dua. Apa aja ku salah paham. Wita ku sikanyunyu kuro. Elo ka melli daster. Iya, pokoknya de ya ullewi kurang apa he, itu saya goyang aku he. Bapakna, iya mu Cece ye. Tania, apa itu salah paham sayang, cantik lagi tuh. Ini nama gombal kak. Dia gombal kare. Ente kena daster. Oh, melli ka daster. Iya sayang. Teko melli ya. Juga lo. Teko melli ya. Hah? Para mati. Wih, udah makanja di. Wih, taja ni dena. Pokoknya taja kai ko, iko aga pelakor. Oli Pak RT. Pak RT. Lo kono mau ketongengi. Eh, cocok nasa pedangku deta isemma. Wih, silongan isemma pana jamba ama kapa meloko badan. Oli mana ngi rodo pedangku deta. Aja ni, Bu. Pak RT, jokka ni mi pelo. Abiani jolo toleta Pak RT. Mi cina pi misoi. Indo Pak RT, aja makkokori penonton Pak nacalamaki. Pak RT, ayo. Ini Pak RT. Siapa? Pak RT. Anak-anak jolo Pak RT. Pak RT, bosan di sini. Anak-anak jolo Pak RT. Eh, Pak RT, anak lagi deh, nah. Aga na mau poin di depan guru ngako. Malu pe memang ni Pak, mete ladde ki napa tampil. Ada cewek, Pak, mantanku. Mana kah? Mantanku biasa. Mantanmu kah? Iya. Makkeda memang aja mau tappa mau salah paham. Makkeda memang, iya tu makkeda aja manu. Makkeda magani. Oleh magani. Yo cecce itu, Pak. Cedde-cedde apa, Pak? Makkeda Pak RT ro, Pak. Cedde-cedde mannenna, cedde-cedde mannenna. Pak, saya oleh. Iko nang pegawai lokal ya lesu. Ya lesu di Pak RT, Pak. Minta to haya, rao, calai. Ite macantik kan, ero? Cantik kok pada aku, Rai. Tidak, Ayah. Kau telah memilih yang lain daripada aku. Sudah. Aku mau cari saja. Sudah. Besok kita akan cerai. Kau telah melukai hatiku, Romi. Hei. Hei. Aja nemu pelece kata belum apa ini ke sini. Eh, mana Jordan? Depo tala tellu ko, tala setengah mo. Oke. Makasih semuanya. Baik, seluruh penonton, karena kita tampil malam ini karena tidak ada persiapan, tidak ada latihan, kami buat hanya di panggung. Jadi cerminan yang diambil di drama kami ini kurang lebih 5 menit. Mungkin pernah ada mengalami yang namanya kekerasan dalam rumah tangga karena dengan ekonomi. Jadi saya minta seluruh masyarakat yang sudah mempunyai keluarga, saya mohon supaya saling mencintai antara suami dan istri, karena perceraian di sekitar kita penyebabnya adalah ekonomi. Iya, salah satunya adalah pelakor. Jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.